Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 9, a neu 22 pan 25. Mihing Tapa in gimna lianpi thuak dinga, upate, siampi ukte le Lai Siangtho siamte in amah nialin that ding uh a, a ni thum ni-in a hing kik ding hi, a ci hi. Tua khit ciangin amah in, mi khatpeuh in ka nung hong zuih nop leh amah le amah kinial dinga, nisimin ama singlamteh kisuanin ka nung hong zui ta hen. Bang hang hiam cih leh a nuntakna a gum nuamte in a nuntakna a sup ding hi. Kei hanga a nuntakna a suplawhte in nuntakna a ngah ding hi. Mi khatpeuh in leitung buppi a uk hangin ama kha mangthang leh bang phattuamna ngah ding ahi hiam? Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna um ta hen.